desisalilu envoyno tikala pouke sotrебела теланике маро svakodnevno džiktivi. A kea slučka prenesinela menga pla ibn Mesud. A kea slučka desingovela ki bitka na Tebuk. Dodeka si ne postavimo šatorija, dodeka muslimanja ko šatori od Morinena, pa dva šatori sina opla ibn Mesud, o pejgamberi al-Islam, o Ebu Bekr, Omer, radijallahu anhum, taro jebuti o Abdullah ibn Mesud primetinela nesaro šatori čučilo, a čilo korkori pa Reshingjati I këlltar poro shatorit e dikel kaj geleles kere dostja. Primetingjove la podur harisa koje ek shatori sartiklol nuri. Približingjape o Abdullah ibn Mesud sote dikel o pejgamberi alayhis salam ko ka bëri spreminena te paronen je ketaro ashabia taro dostje pejgambereske alayhis salam. Emo pejgamberi alayhis salam ka vakelle Ebu Bekreske Omereske približinolen, analen premo ka bëri, dilale o pejgamberi alayhis salam pereva stencash, em muklale ki pu. Kja dja situacije o pejgamberi alayhis salam po shmigja te rovel, em ka vakerel, o Allah, mes jumsin e zadovoljno tarakava robi, Kerava tu ke dovaja o Allah, sarso sumsi nezadovoljno, of tuda lesar zadovoljno. Kja da ja situacija o Abdullah ibn Mesud kakel, vallahi, sebepja që lakea dove pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, po sa ku I njën kotana dale gjenaza krotovah me. Se janelo pejgamberi alayhis salam koga kerela ne kaske dova, a dia dova ne iringovela, a da vazna činela deka dva manušalo dženetlija. A katar kalalen haljovaja jek važno pouka sotrevela tova svesna anlat. Haljovaja kariga kalalen o ashabija, lengeri glavno preokupacija, Lengeri glavno sekiracija I talo, sarte doresene Allaheskoro zadovoljstvo. Ema kva I talo I sekiracija sekole jeke muslimaneske. Emo doleske pralalen o muslimani sarsuajde dikaja aktuelno I talo. I tematika trujalo parojve, trujalo grobija, na nekajte paronaamen. No a care vi si pando považno buti. Prete gradine to grobo, prete gradine to roka bëri, grandinjan li tuta čava dava ka bëri. Va but manusha mendar kinge grobije. No puči vitalo dali koga kinea grobo, kinea čuči dupka ili kinea nešto so kapherele tutere šukare delonencar. Ea kava italo glavno pučive, sotrevela ne sarumeti to velane kiamari godi emprema kava sotrevela te sigjara. A I dve pralale na mena kava aspekti taramaro dživdi pe zapostajnjamole čivgjamle sose makistrana se dikem pralalen to vel snekaja dunjaja večno amaro pejgamberi alayhis salam ka čosine večno. Nuh alayhis salam kova so najviše dživnika kjakeja dunjaje. Njaše lupinda ber samo pevukujaka Allaheskoro dron. Ko borli kratko sine leskoro veko dživdi paskoro ko kraj, koga kapučenle saro setinao dživdipe, sar na kletuke oprena kleberša, leskoro dževapi kovel, sar te pravavijek udarje keso bakoro, tari kisoba kufgjum. A so odnesinela pa je dve amenge psalane koja sa potikno I talamaro veko dživdi paskoro. Udoleske psalane sekogaš koja ka vikinil tutoron nefsi, tere strastija, ko kerive nekoja gjunahi,
Те оддалечинето таро Аллах Азза ва Джел. Сети ту дека англи ту те тергола мериве. Одолеске о пейгамбери алейхиссалам кава керел. Екиесен насу мен дане нефсеху бил меут. Најинтелигентно манушту мендари тало кова со нон-стоп сетинела пе комороко поромериве. Омер ради Аллаху ан пренеси ги ола кога каовел сине дженаза дуи лафија кава керел сине. Ем кава керел чачи баске се антује гушужо насихати. Омериве кога дикеан главтуте тало најшукар насихати. Ама на мен не сам налаја да ва насихати. Таро моменти кога најамаре дженазе ки джамија, па джико моменти кога паронајале. А мен велям ни на постојнаја еме и те джико крај на кува андре дженазе намасте кодиналеске. Каске алян, со алян. Джаја по гроби однесинеа тут никогаш омериве на нете астарел, мислинеа дека заувека човек. А на нету кадва доволно насихати, кога дикјако адла гробија пашрена, хем барвало, хем чороло, хем преседатели, хем чистачи, хем шужо, хем грубо, хем парно, хем кало. Нахаловеали деко дорига сарине тало ко исто. Со и тало адва со туира керела туте размислинета на ква чачипе, ем те припреми нету тачала ква моменти. Омер ради Аллаху ан кадва моменти која кергенески атентат, очаволе скоро Абдула Лиляле скоро шерочига ки периангали. Тогаш Омер ради Аллаху какел евлад, мук мошеро ки пу, ем какел ох мидай, соли бианган ман, ачала кала муке, мангела те вакелан главу Аллах ги квафте дел джавапи. Кога е Омери ради Аллаху ан, коалескес не гарантиримо дженети панда тари дуњаја со вела марохали фаларен морен торо. Сар кикровангла ко Аллах Азза ва Джел, коле посебно делоја кафалина менангла ко Аллах Азза ва Джел, со кашај те чивела мен ко дженети. Кој ек народо когитало о отсутност, дека ек дивека мукеакеа дуњаја, која два моменти кога тало отсутно са мен да го сетиве ко мериве, а да ва умети тало умети која со дживдинела ко разна резилъкија, ко разне депсезлъкија. Сведокија сам халален со овела ко последно вакти, сар злоупотребинела пе амародини. Пона нео проблеми, а два е депсъзија со керена единеа. O problemi talo amaroso kjutinaja, ko Allah dineskora e dve shunaja ko TikTok ja sad upropastingovela tudo Giulia, tudo Rovnja. Spomnina shunaja zikrija, shunaja Kuranja, aver shunaja ko Allah heskoro zloupotreba sada kengoro uništive manušengere barvalipa. A kva je talo islami? Soska kalabuka i tale raširime ko maretana. Себеб јачало долеске отсутно ламенге и смисла дека ек дивека на кеј дуњаја, ем каде джавапи ко Аллах Азза ва Джел. Сар со ајде умети тало ки криза никогаш на не. Порано кера сине тикне, о калбија таро алтъни, сине тикне о кера, ама буд баре, порано сне джаибе аибе, порано сникери бе фамилјарно веза. Со улајдве, са побаре кера овена која маретана и фамилја са повеќе мерела. Порано сине амен телефонја кожи се повеќе сине актуелна сине ки функција. Ајде пираваја телефонја по 2000 еврија за фатимесија њеке кеа. Ајде улоте честитина ошукарибе јеке кеско преку порука, преку СМС, джикаја лома рохали. Те навакера кобор љубомора, хасети, завис, рашириме камате,
расшириме комарџиска буќа, сакава и тало само резултати дека нас јам свесна, јек дивека мука каја дуњаја, ем када джевап јан ко Аллахи азза ва џел. Одолеске палалем, Алло Џибраил алейхиссалам, коамаро пейгамбери саллаллаху алейхи ва саллем, кава керелеске ја Расулаллах со пейгамберија биринена поромедиве, каклеске ја Расулаллах биринеата човеки дуњаја или ахирети, Олаф е пейгамбереш казан какал ила рафекул е'ла, ила рафекул е'ла, наупре игарман, се кобора каја дуњаја товел вредно перепарвалипаја, лана нела ниса о вредност која Аллах азза ва џел. Која два моменти кога објави салам на пейгамбереске саллаллаху алейхи ва саллем, Алло Џебрил еминем какал ја Расулаллах, наредин мајге обрдија еме какере те кералем ко алтыни, родава ја Џибрил, јек дивете кереман чало, јек дивете кереман бокало, Самла калям ангела тева керела меге, ей мануша, ма дозволи се бепие дуња јакоро тере морална верлинете перен нателе. Муслиман, джанеани со итало и желба моментално како етало паромеко кабурија. На неленгери желбо бизнисмени уложнат ко поро бизнис или политичари тираното килескери функција. Таро најчорло, джико најпарвало сарини или силе неке единствено желба. Ленгери желби тало, о Аллах, омогучи на меге ти на наменки дуњаја, дуи рекјатија намазите кълдина. А вела меге Рамазан, а вела меге шукар дивеса. Сарсјан терене всеа, сарсјан коркори тоја, кергјани план програма, сара кала масека на калиле ко приближи бе Аллахеске азза ва џел. Фала муслиман, Аллах истворин ја мелекон, джања исиек мелеко кова со лескери функција и тало нон-стоп таро моменти кого Аллах ја ратијали джико јомул кијаме, лескери функции тало толки сежда леска азза ва џел. Кој јомул кијаме аква мелеко кава крел, ма абеднаке хаққал ибаде, о Аллах, чачи паске аменту доволно на кергјанту ти бадет. Цело живото ки сежда леска азза ва џел. Со овела марохали муслиман, а мислинаја и екпути ки недела и екваше са атеа, со капераки сежда Аллахеске азза ва џел, ем кога и крвата ри џамјана мукамаре пуране занатија, кајте джату плотина спорска, ки која комарџилуко теджа, која е депсезлуко текера, со ана менде мени нела маро ајбека лескоро кер. Дали си ам свесна канглаукасте тергјоваје манглаукасте джевапи, ко секоја бијан додиве муслиман, одиве обратинела пе аменге вакерела, ей манушеа, ајдве мен туара камен, ем више никак на, следно амароа раки бейтало кој јомул кијаман главу Аллахи, а јар со кова сведоко туке или против туке. Одолеске муслиман, потполни на кваторо слободно диве сока, вакерел најшукар ко Аллахи азза ва џел. Ајде фалалем, дикаја манкуша пошовар де шефтавар деш беш, нисам на вакерена песке хајт. Аллах азза ва џел како вакел, ва мада хадемту ли хајати, ем со припремин ѓу мереджи паске. И улема каква куранска етика вакерел, јек мануш која со ти дуњаја џивдиња шовар деш беш. Ема два мануш никога ски сежда на пелуја Аллахеске азза ва џел. Акале мануше саро Аллахи азза ва џел нашунело оправдање. Кава кереске шовар деш беш тало доволно туке те халјовео хаки, те халјовео чачипе, ем то веки покорно се Аллахеске азза ва џел.
Шолардеш беш, парнилете бала, то састипе секотар мукела, емпанда дживдиня со лажна надеж, вакере и си вахти, аш пандакава нека накел, аш пандакава догаđа нека накел, аш пандакава нека случаи довел. Права муслиман, адеш айтела керен туке, бахталоторо биандо диве, бахталоторо кер, бахталоторо нево ворда, ама но свесно јек диве дака керен туке, Валај то простинеле со Аллај дженети нека дело. Ака ја итали права муслиман и дуњаја. Одолеске права муслиман, джано кабрина не само чучи дупка, о кабри итало тана чалтерешу карделија. Размисли соа капхереоле. Одолеске пекамбери сам кава керел. Ида мате ехадукум, јетбеуху ехлеху ва малеху ва амелуху. Кога јек дженоту мендар на кели дуњаја, слединела ли фамилја, обарвали петарлескере делија, фејерджуне ехлеху ва малеху. Иранела пи фамилја, иранела пе обарвали пе, фејебха амелуху. Емлеа ачона лескере делија. Подолеске правален, некојна кеа худба, котека се тинела не началамари стварност, а чаламару реалност, дека мен сармануша насјам ништо сен збирка одредиме диве сенгори. Јек диве на кела, јек дело амендар цитињовел. Те халјова дека тари дуњаја единствено со сиамен, а да со камука паламенте ем премасоква запамтиме ко Аллах аза ва џел. Одолеске правален, искрено ти керамен која родини, секога искрено ти керамен која кова дини, валај да кацитела мендар, разна резилъкија, агар со на нетеладжа корпорија мендар, моја вера на нетеладжа на мендар. Одолеске какера дова ко Аллах аза ва џел. Валај нека деламе но хајри дуњаја коре махире тескоре мамале палуне лафја тари дуњато ен ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах. Кера дова ко Аллах аза ва џел тара келаме таро матибе мери баскоро. Кера дова ко Аллах аза ва џел амаре кабырја томе тари бавче дженетескери. Амаре муленгере кабыр Аллах тегел тари бавче дженетескери нековел. Кера дова ко Аллах аза ва џел тени искушинела ме надалја со на неамен такати ти издржина. Кера дова ко Аллах аза ва џел ко амаре тану Аллах рахатлыкја нека мукел очороли пе нека дујра керел. И белая тарамаре кера нека цидел, кера дова ко Аллах аза ва џел амаре максимен коленгере дрома нека ракел. Ако и рски тали дура мендордел нека пашла керел, ако и рска тали англија мендо Аллах аменге нека правел. Кера дова ко Аллах аза ва џел ибадетија те мангаку, ибадетија те сигаро, харамија те мука, таротуѓа хакија те наша. Кера дова ко Аллах аза ва џел те кламенге насипи Рамазаните доđа кера, ко джематија, ко заедничка ифтарија, ко заедничке дове. Кера дова ко Аллах аза ва џел на свадите тарамаре кера нека цидел, оборчи аменда нека дујра керел, амаре насвале нека састарел, мамаре муленге о Аллах дженетија нека дел. Екулу каули хада естагфируллаха ли ва лекум фастагфируху иннеху хувал гафуру рахим. الحمد لله تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن صفيه. وقال عز وجل ميكائيل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح.
قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Перенемисте на Сафија, се Сафјата алтарот тамамју намазите. Аллаху акбар. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام عليك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام.